الصلح، الفتح، الحديبية ودعوة العظماء, аьлла цо. Толам барттай, я барт толаммай, я толам ларалуш болу барт, الحديبية. Хьудайбияхь бина болу барт бу иза. ودعوة العظماء, тӀаккха оццу хенахьа дуьнен тӀехьа хилла болчу баккхийчаьрга, паччахьашка а, куьйгалхошка а, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дине кхойкхуша цаьрга кхайкхам барх лаьцна а дуьйцур ду кхидӀа вай, Дала мукъалахь, шайх Нуруддина ма яздарра. وفي السنة السادسة للهجرة تم صلح الحديبية. ХӀижрат динчул тӀаьхьа ялхолгӀачу шарахьа и Хьудайбияхь бина болу барт кхочуш хилла. Хьудайбияхь барт бина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун барт хилла иза, стен тӀе боьхна барт хилла иза аьлчи, وهادن النبي صلى الله عليه وسلم المشركين. Оцу Маккахь болчу, Делаца накъост веш болчу нахаца барт бина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, على ترك الحرب 10 سنين. 10 шарахь тӀом бийр бац аьлла цара вовшашна юкъахь. Мединатехь болчу бусулба нахай, Маккахь болчу оцу Делаца накъост веш болчу нахай барт бина цаьрца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 шарахьа тӀом бийр бац аьлла цара вовшашна юкъахь. ТӀом хир бац аьлла царна вовшашна юкъахь. وظنه المسلمون تنازلا لعدوهم. ХӀорш шайн ихьрам дихкина а болуш, КаӀбат тӀе боьлхуш болуш, тӀаккха хӀорш цара чу а ца битина, иштта хилла болу барт бу иза. Цара хӀорш чу а ца буьтуш, тӀаккха бусулба нахах цхьаъ бусулба дине веана, Маккара цхьаъ бусулба дине ваьлла, Мединате схьавеана хилахь, иза бусулба наха цаьрга юха дӀа а лур волуш. Мединатера цхьаъ динах юха а ваьлла, Макка вахана хилахь, иза хӀокхаьрга хьа а лур воцуш, хӀара а доцуш, важа а доцуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммадун Расулуллах олуш хилла долу, яздина хилла йолу цӀе цу тӀера дӀа а яккхийтуш цара. Мухьаммад Расулуллах оха хьо къобалвеш велхьара, тхан хьоьца къовсам хир бацара бохуш, иза а деш, пайхамар тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀа а йоккхуш ша, и шеца переговорашка веана волчо, иштта и аьлча цу тӀера и дӀа а яккхийтуш, иштта и бусулба нахана шайн хьакъаха я шайн бакъонеха юхабовлар ду аьлла хеташ долу хӀума, шаьш ницкъ болуш хеташ, шаьш масийттаза тӀом бина цаьрца, масийттаза толам баьккхина, иштта доллушехьа, пайхамара цара хӀиттийна болу и билламаш, и условиш къобал йичи, бусулба нахана хеташ хилла иза, тарделла иза, моттаделла иза, шаьш юхадовлар ду аьлла. Оцу шайгахь ницкъ боллушехьа, шайга толам баккха, тӀом бан аьтту боллушехьа, шаьш юхадовлар ду аьлла хеташ хилла иза бусулба нахана. وكان في الحقيقة نصرا لهم. Ткъа баккъалла а долчуьнга вай хьаьвсичи, иза царна толам хилла. И бина болу барт, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца бина хилла болу и барт, 10 шарахь тӀом бийр бац аьлла бина болу и барт, бусулба нахана шаьш шайн мостагӀчунна хьалха юхадовлар ду аьлла хеттехьа а, хӀунда аьлча цига хӀиттийна йолу и условиш чӀогӀа тамашийна, цхьа йогӀуш йоцуш хетта хилла дела царна. А баккъал долчуьнга вай хьаьвсичи, иза толам хилла иза бусулба нахана. بل قال الله تعالى فيه, толам хилла ца Ӏаш иза, Делера гӀо хилла ца Ӏаш иза, АллахӀа, лекха волчу АллахӀа аьлла хилла оцу бартах лаьцна, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бина хилла болчу оцу бартах лаьцна: «إنا فتحنا لك فتحا مبينا». Бакъдолуш оха хьуна билггал болу толам белла оха хьуна аьлла. Билггал болу толам белла оха хьуна аьлла. ХӀара хӀиттийна хилла йолу условиш, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, яздеш хилла долу «Мухьаммадун Расулуллах» бохуш дерг дӀадайа аьлчи, беш болчу берта кехат тӀера, договор тӀера, куьг таӀош волу агӀо муьлхарг ю, хӀара барт беш йолу агӀо муьлхарг ю аьлча, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе а яздина, АллахӀан элча Мухьаммад ву цхьана агӀор верг, вукху агӀор берш хӀорш бу, хӀорш бу аьлла, и къурайший, оцу Маккара и керста нах буьйцучу хенахь, и «Мухьаммадун Расулуллах» аьлла яздичи, оцу переговораш еш хилла волчу оцу керстага и «Мухьаммадун Расулуллах» дӀадаккха, хьо Расулуллах тхуна хеташ велахьара, оха хьоьца къуьйсур дацара, оха хьоьца тӀом бийр бацара аьлчи, дӀадай иза, и дӀа а даккхий, Мухьаммад али Ӏаддита иза ша ма-дарра аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. МостагӀчунна хьалха юхавалар хеташ хилла иза асхьабашна. ХӀунда до вай иза иштта? ХӀунда довлу вай оццул юха аьлла, цецбевлла хилла уьш, вайгахь ницкъ ма бу, вайга толам баккхалур ма бу, вайга тӀом балур ма бу, хӀунда къобалдо вай иза, сийсазалла хеташ хилла-кх царна иза хӀинца оцу хӀуманаш тӀехь шаьш юхадовлар. Маккара цхьаъ бусулба дине ваьлла Мединате хьавеачи, бусулба наха царна иза дӀавала везаш хилла, оцу Маккахь болчарна юха дӀавала везаш. А цара цунна тӀехь шайн луъург дийр ма дай цара цунна тӀехь. Хьийзор ву цара иза, Ӏазап дийр ду цара, таӀзар дийр ду цара цунна тӀехь. Ткъа Мединатера цхьаъ бусулба динах юха а кхетта, Макка водахьа, иза схьавалар бусулба нахана оцу Маккахь болчарна тӀехь ца хилла. Иштта иза а хилла цу юкъахь, иза а халахеташ хилла оцу бусулба нахана. Оцу мостагӀчунна хьалха шаьш чӀогӀа юхадовлар хеташ хилла царна иза. Делахь АллахӀа оцу бертах лаьцна, тӀом ца беш, бертахь Ӏийр ду вай аьлла долчу оцу бертах лаьцна, АллахӀа билггал болу толам белла хьуна ша, аьлла Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Барт бечу хенахь бертах толам олуш йолу агӀо, я дин, я низам, я шариӀат, иза и АллахӀа вайн Къуръан тӀехь доссийна долу и цхьаъ бен дац. Кхидолчухьа барт бича толам бар хуьлуш дац, тӀом баьккхина, тӀом бина, оцу тӀамца шен мостагӀа эша а вина, вахьа а таӀийна, оцунах олу толам. Нехан кхетамашкахь а, кхидолчу низамашкахь а, ткъа бусулба динехь а барт бар, тӀом ца бар, барт барх толам аьлла. Къуръан тӀехь Дала толам аьлла цунах. И толам хила а хилла иза, маситта агӀор. Баккъалла а, АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, Къуръан тӀехь ма-аллара, толам хила а хилла иза, бусулба нахана доккха гӀо а хилла иза. Царна иза дуьххьара уьш цунах ца кхеттехь а, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийриг хӀун ду а хууш иза дина хилла дела. هدأت النفوس في السلم من حمية القتال والصدام. Дуьйцу кхидӀа шайх Нуруддин. Толам муха хилла те иза, гӀо а муха хилла те иза бусулба нахана? Цул тӀаьхьа хилла долчуьнца дуьстича хилла хилар билгалдолу иза иштта. И барт бинчул тӀаьхьа даим военный положенехь лаьттина хилла болу хӀара бусулба нах, церан хьал сецна я паргӀатдаьлла оцу тӀеман я оцу чучча бахаран йовхонах, и йовхо дӀа а яьлла, и жигаралла дӀа а яьлла, тӀемахь даим ма иштта ма хуьлу, цхьа чучча бахана лаьтташ ма хуьлу и хьал, вовшахлетара я тӀеман хьал, шатайпа хьал ма хуьлу, даим иштта цхьана хӀумане хьоьжуш латта везаш хуьлу. Иза дӀа а даьлла, барт ма бина оцу керста нахаца кхара, 10 шарахь тӀом бийр бац аьлла. وأصبح لدى الناس استعداد أكبر لسماع دعوة الإسلام. Адамашкахь тӀаккха, адамашкахь хӀун хьал хӀоьттина тӀаккха аьлча, бусулба дин кхайкхаме ладогӀа аьтту хилла тӀаккха нехан. Мединат гонахь Ӏаш хилла болчу нехан, Ӏарбой оцу гӀайрина тӀехь Ӏаш хилла болчу нехан, тӀеман хьолехь даӀват дан, кхайкхам бан аьтту ма бац тӀеман хьолехь. Ткъа маьрша долчу хенахь, тӀом боцучу хенахь, маьрша долчу хенахь, даӀват дан, хьайн йохкар-эцар лело, нахе кхайкхам бан, хьайн оьшучаьрга кехаташ дахьийта, адамашка бусулба дине кхайкха аьтту бу хьан, машар хилча юкъахь. ТӀом болчу хенахь и дан аьтту бац. ТӀом тӀом бу, машар машар бу. Цундела и тӀом сацарца, и тӀом дӀабаларца, и барт барца гонахь долчу адамашка бусулба дине кхайкха аьтту баьлла бусулба нехан тӀаккха. وتمتع المسلمون بحرية التنقل وتبليغ الدعوة والقرآن. Цхьаммо дӀасалелачу хенахь тӀелатар а дина, бойур бара аьлла кхерам боцуш, тӀеман положенехь хуьлуш долчу хьолехь санна, бусулба нехан аьтту хилла-кх тӀаккха дӀасабаха паргӀат. ДӀасабаха аьтту хилла церан, и даӀват, и бусулба дин кхайкхам нахе, адамашка дӀакхачо аьтту хилла церан, Къуръан адамашка дӀакхачо аьтту хилла церан. Йемене ваха луучун Йемене ваха аьтту хилла, дӀо вукху агӀор, малхбалехьа агӀор воьдучун цига ваха аьтту хилла, къилбаседехьа ваха луучун цига ваха аьтту хилла, тайп-тайпана долчу оцу къаьмнашка, оцу меттигашка, оцу тайпанашка бусулба нехан дӀасабаха аьтту хилла, цаьрга бусулба дин кхайкхо аьтту хилла церан. А вуьшта тӀеман хьолехь хилчи, хӀара дӀасабоьлхуш болчарна маьрша ма дац царна дӀасабахар. Муьлхха хенахь а цаьрца, къурайшица барт бина долчу тайпанаша цара тӀелатар а дина, байа йиш йолуш бу уьш. А машар хилчи, цу хьолехь дӀасабахар атта ду царна, цхьа кхерам бац царна, бусулба дин шайна ма-луъу дийца йиш ю церан, машар хилча. فكثر الإقبال على الإسلام. Иштта и машар хилар бахьана долуш, и маршо хилар бахьана долуш, бусулба нах шайн кхайкхам дӀакхачо аьтту хилар бахьана долуш, цара и болх бича тӀаккха, и болх цара бан а бича, и шайн баьлла болу аьтту цара кхочуш бича, и лела а бича, дуккха адамаш бусулба дине дахка дуьйладелла тӀаккха. Кхайкхам цара дӀакхачо болийча. ТӀеман хьолехь тӀом бу иза, беш болу тӀом бу, хьекъале ладогӀуьйтуш дац, ойлане ладогӀуьйтуш дац, даше ладогӀуьйтуш дац, тӀом бечу хенахь тӀом беш бу. Машар болчу хенахь адамийн хьекъале вистхуьлуш ву хьо, адамийн кхетаме вистхуьлуш ву хьо, хьайн кхайкхам ахь дӀакхачочу хенахь. Ткъа цу хьолехь оцу адамаш ладугӀуш ду хьоьга, ойла еш ю хьоьга, ахь бохург хӀун ду хьовсуш бу уьш, ткъа бусулба дине ла а доьгӀна, бусулба дин ша ма-дарра девзичи, бусулба дине ца вогӀийла дац стаг я зуда, бусулба дине ца догӀийла дац адам. И бахьана долуш дуккха адамаш тӀаккха бусулба дине дахка дуьйладелла. Хьалха хиллачул а, тӀом беш йоьдуш хилла йолчу хенал а, Маккахь яьккхина хилла йолчу хенал а, хӀара машар болчу хенахь хилла йолчу оцу заманахьа дуккха адам бусулба дине дадоладелла. وأسلم من كبراء قريش جماعة. ХӀокхаьрца хӀокхул хьалха бусулба нахаца тӀом беш хилла болчу къурайшна юкъера баккхийнаш, царна юкъахь лераме берш, царна юкъахь баккхий лоруш берш, уьш а тӀехь бусулба дине бахка буьйлабелла. Цаьрца бина хилла болчу и барт бахьана долуш, царна юкъахь хӀоьттина хилла долу и машар хьал бахьана долуш. منهم خالد بن الوليد. Цу хенахь бусулба дине баьхкина болчарах хилла, масала, Халид ибн ал-Валид. ХӀетталца бусулба нахана дуьхьал чӀогӀа тӀом беш гӀараваьлла хилла волу. Ухьудехь и хӀума нисдалар бахьана цуьнан куьйгалле кӀелахь хилла аьлла, иштта девзаш ду-кх иза, масала, и. ХӀетталца бусулба нахана чӀогӀа дуьхьало еш гӀараваьлла хилла волу и воккха, оьрсийн маттара вай аьлча, и полководец эр ду-кх вай, и куьйгалхо, тӀеман куьйгалхо, иза цуьнга бусулба дин дийцичи машар болчу хенахь, паргӀат йолчу хенахь, бусулба дин цунна довзийтичи, Къуръан цунна дешчи, бусулба дине веана иза. И санна Ӏамр ибн ал-Ӏас олуш волу, къурайшийн тайпана юкъахь чӀогӀа лоруш хилла волу, баккхийчарах хилла волу Ӏамр ибн ал-Ӏас бусулба дине веана, цул тӀаьхьа Миср пачхьалкхе яьккхинчул тӀаьхьа, Миср пачхьалкхе тӀехь куьйгалла деш лаьттина волу. Бусулба дин Мисре деанчул тӀаьхьа, Мисрехьа куьйгалла деш лаьттина хилла волу. Ӏамр ибн ал-Ӏас ву иза, Дела реза хуьлда цунна. وعثمان بن طلحة سادن الكعبة المشرفة. Сийлахь йолу КаӀбана и тӀехула тӀедухуш долу и духар лелош волу Ӏусман ибн ТӀалхьа а бусулба дине веана. И духар лелор чӀогӀа сийлахь хӀума хилла царна юкъахь, чӀогӀа беза болх хилла иза. ХӀинца тахана а тӀаьхьа, хӀинца оцу доьзалехь ду и хӀума лелор, догӀанаш лелор къаьсттина. И хӀума лелор ма хӀинца ма пачхьалкхо шега а дерзина, пачхьалкхо кечам беш, пачхьалкхо лелош ду тахана оцу КаӀбатан тӀетосуш долу и духар ду, и Ӏаьржа духар. Делахь дуккха пачхьалкхаш хӀитталц йолчу хенахьа, схьадеана дерг оцу доьзалехь, оцу нахахь иштта схьадогӀуш хилла ду иза. Оцу КаӀбата и гӀуллакхаш лелор, баьхкина болчу хьажошна хи далар, КаӀбат догӀанаш лелор, КаӀбатан тӀетосуш йолу и лелор, и цӀандарра оцу къурайшийн тайпанах болчу оцу цӀеношна юкъахь, цӀийна юкъахьа, гара юкъахьа хӀоранна декъна хилла царна юкъахь и белхаш. Уьш цара и КаӀбат лоруш хилла дела, уьш деза белхаш лоруш хилла дела. И КаӀбатан тӀетосуш долу и духар лелош хилла волу, и духар кечдеш, и хуьйцуш хилла волу и Ӏусман ибн ТӀалхьа а бусулба дине веана цу юкъахь, цу хен чохь. Иштта и адам бусулба дине дарца, бусулба дин цаьрга дӀакхача, Къуръан цаьрга дӀакхача аьтту баьлча, и бусулба нах довзуьйтуш къахьега долийча, дуккха а, дуккха а адамаш, ур-атталла оцу къурайшийн тайпанах болу, хӀокхаьрца хӀинццалц цхьа тӀом беш хилла болу, царна юкъера уггар баккхийнаш тӀехьа бусулба дине бахка а буьйлабелла, бусулба хила буьйлабелла. وأرسل النبي صلى الله عليه وسلم رسله وكتبه إلى الملوك والعظماء. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта шена гонахьа болчарна, шена уллехь болчу оцу керстанахаца, шен мостагӀашца машар а бина, уьш мостагӀий болчара дӀа а баьхна, уьш шена маьрша нах цо бичи, дуьнен тӀехь болчу кхечу баккхийчаьрга, куьйгалхошка кехаташ дахьийта волавелла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дине уьш кхайкхарца. مثل كسرى الفرسي, Фариси, Персех, Персий паччахь хилла волу Кисрага а кехат дахьийтина цо, бусулба дине вола, бусулба дин довзуьйтуш, ша Делан элча ву хьуна, бусулба дине вола, Дела цхьаъ варе вола, маьрша хир ву хьо, Дала Ӏазап дийр дац хьуна, хӀара нийса дин ду хьуна бохуш, иштта кехаташ яздеш хилла цо, цуьнга а кехат яздина. وهرقل الروم, Руми, римлянийн паччахь хилла волчу ХӀиракъле а кехат яздина цо. والنجاشي بالحبشة, Хьабашехь хӀижрат дина хилла болу, бусулба нах хӀижрат дина хилла йолчу оцу Хьабаша, Эфиопехь хилла волчу паччахье, Наджашига а кехат яздина цо. Цо бусулба дин тӀе а лаьцна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха тӀаккха и веллачул тӀаьхьа, и велла хилар хабар шега кхаьччи, цунна тӀаьхьа ша Мединатехь волчу докъа ламаз дина цо цунна. Важа Хьабашахь вала а велла, дӀавоьллина хилла воллушехь. Дела реза хуьлда цунна. والمقوقس بمصر, Миср пачхьалкхехь куьйгалла деш хилла волу Мукъавкъис олуш волу паччахье а кехат яздина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. والحارث بن أبي شمر الغساني بالشام, Шемахь куьйгалла деш хилла волчу паччахье, оцу Хьарисе а кехат яздина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И кехат язйой, шен геланчаш бахийтуш хилла цо, и кехат оьций оцу паччахьашна тӀе, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабех. والمنذر بن ساوى بالحيرة بين جزيرة العرب والعراق. ХӀокху Ӏарбо гӀайренай а, Ӏиракъанай а юккъехь йолчу меттехь, оцу меттиг дола деш волу, цунна паччахьалла деш волу Мунзире а кехат дахьийтина, геланчаш вахийтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وغيرهم من ملوك الأرض والعظماء يدعوهم إلى الإسلام. Кхин болчу оцу дуьнен тӀехь хилла болчу баккхийчаьрга а, паччахьашка а кехаташ дахьийтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, геланчаш бахийтина цо, бусулба дине уьш кхойкхуш. Ша къобалварга а, Дела цхьаъ варга а, бусулба дине бахкарга а уьш кхойкхуш. Цхьаболчара жоп делла церах, цхьаболчара жоп ца делла церах. ثم كان فتح مكة المكرمة في السنة الثامنة. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу къурайшийн тайпанца бертахь хилла долчу цхьана кхечу тайпано бина хилла болу, тӀом бийр бац аьлла хилла болу барт боха а бой бусулба нахаца. ХӀокху бусулба нахаца бертахь хилла долу, бусулба нахаца барт бина хилла долчу цхьана кхечу тайпанах болу цхьа нах цара байа а бой и. Вовшашна юкъахь тӀом бар а, байар а хир дац аьлла цара бина болу барт цара боха а бой, бусулба нах Макка арабовла, Макка баха шайн эскарца и барт аша бохийна, аша и дан ца дезара олий, бусулба нах Макка баха арабевлчи, кхин хилла боккха тӀом боцуша, хилла чӀогӀа даккхий латарш доцуша, хӀижрат динчул тӀаьхьа 8-чу шарахь Макка йоккху бусулба наха. ودخل الناس في دين الله أفواجا. И Макка яьккхичи, адамаш бусулба дине догӀу тобанашкахь. Хьалха цхьацца адам догӀуш, догӀуш хиллехь, шишша, кхоккха адам, диъ-диъ адам догӀуш, догӀуш хиллехь, цул хьалха йолчу хенахь. И Макка яьккхичи, оцу Маккахь хилла долу адамаш, Маккин гонахь хилла долу адамаш, Ӏарбой гӀайрена тӀехь хилла долу адамаш а тобанашкахь бусулба дине дахка дуьйладелла, бусулба дин тӀелаца дуьйладелла тӀаккха. وأقبلت على النبي صلى الله عليه وسلم في السنة التاسعة الوفود. ИссалгӀачу шарахь тӀаккха пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеэха буьйлабелла векалш. Тобанашкахь векалш тӀеэха буьйлабелла пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн къаьмнех. Масала, Йеменехь Ӏаш болчеран векалш, цхьа векалийн цхьа тоба йогӀу, церан къомо, цигахь болчу оцу наха, оцу тайпанаша векалш бой хӀорш, тхо бусулба дин тӀелаца даьхкина тхайн къоман цӀарах хьо волче, я хьоьца барт бан даьхкина тхо, бохуш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и адамаш тӀеэха дуьйладелла, تبايعه على الإسلام, бусулба дин тӀехь хир ду шаьш аьлла, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, барт беш, وتعطيه العهود, иштта и барт беш, и чӀагӀонаш луш, и адамаш тӀеэха дуьйладелла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу иссалгӀачу шарахь къаьсттина. فسمي ذلك العام عام الوفود. И иссалгӀа шо тӀаккха, и пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара тӀебогӀуш хилла болу и нах дукха хиларна, и тобанаш, и векалийн тобанаш дукха хилла хиларна, оцу шарах векалийн шо, я тобанийн шо аьлла цӀе тиллина бусулба наха. Иштта оцу цӀарца девзина иза тӀаккха, иссалгӀа шо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чуьра дӀакхалхале хьалха, цхьа шо хьалха хилла хӀума ду иза. Цигахь аьлла ду АллахӀа, доссийна хилла ду и сурат, «إذا جاء نصر الله والفتح» бохуш долу и сурат. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا». Дала хьуна, хьуна Делера гӀо а кхаьчча, Дала хьуна толам белчи, адамаш тобанашкахь бусулба дине догӀуш хьуна гичи, Макка а яьккхина, Макка йоккхучу хенахь адамаш тобанашка эха дуьйладелча, тӀаккха цул тӀаьхьа и Макка яккхар хабар цу Ӏарбой гӀайрена тӀехь бехаш мел хиллачаьрга дӀасадаржа доладелчи, цул тӀаьхьа и адамаш тобанашкахь тӀе а оьхуш, бусулба дин цара тӀелаца доладелчи, и ду эццахь АллахӀа аятехь дуьйцуш дерг: «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا». АллахӀан дине адамаш тобанашкахь чудогӀуш хьайна гичи, «فسبح بحمد ربك واستغفره». Хьайн Дела, хьайн АллахӀана тасбихь дойла ахь. Массо а кхачам бацарех и цӀанвеш, вазвойла ахь иза, хеставойла ахь иза. Цуьнга гечдар доьхийла ахь. «إنه كان توابا», бакъдолуш иза тоба къобалдеш верг ву хьуна аьлла. Ибну Ӏаббасе, Дела реза хуьлда цунна, жима а волуш, Ӏумар схьа а кхайкхина, чохь гулбелла дуккха асхьабаш болуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, чохь гулбелла баккхийчарах асхьабаш болуш, Ӏумара Ибну Ӏаббас схьа а кхайкхина, хаьттина хилла цуьнга. Оцу асхьабашка хаьттина хилла, хӀун аьлла хета шуна оцу суратах лаьцна аьлла. إذا جاء бохуш долчу суратах лаьцна хӀун аьлла хета шуна аьлча, цара иштта, иштта аьлла, дуьххьал дахьа цуьнан хьагуш долчу маьӀница тафсир дина цуьнан, маьӀна дина цуьнан. Ахь олий цара аьлларг аьлла хаьттина Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Ибн Ӏаббасе, Дела реза хуьлда цунна, ца олу ша цара аьлларг аьлла Ибн Ӏаббас. ХӀун олу ахь аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валар хан герга кхаьччий хаийтуш хилла ду Дала оцу суратца аьлла цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валар хан герга кхаьччий хаийтуш хилла ду Дала оцу суратца, хӀунда аьлча Дала хьуна толам а белла, Дала хьуна гӀо а дина, Дала хьуна толам белча, адамаш тобанашкахь бусулба дине, Делан дине дахка дуьйладелчи, хьайн Дела хеставойла ахь, цуьнга гечдар доьхийла ахь, бакъдолуш иза тоба къобалдеш верг ву хьуна, шега вирзинарг тӀелоцуш верг ву хьуна иза аьлла. Дала цхьа билгало хилла иза цунна елла, хӀара хьан хан Дала ша хьуна тӀедиллина долу и декхар кхочуш хила герга дахана хьуна хӀинца. Хьайн декхар кхочушдина хӀинца хьо волуш лаьтта хьуна, хьан Ӏожаллин хан тӀекхочуш ю хьуна хӀинца аьлла, Дала цунна бина хаам хилла иза аьлла Ибн Ӏаббас. Иштта нисделла иза Макка яьккхинчул тӀаьхьа даккхий хӀуманаш, и Муъта уьш, Табуке, Хьунайне, Табуке уьш бахана гӀазот доцург, кхин дукха ца ваьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана шарахь ваьхна иза, цул тӀаьхьа кхин дукха ца ваьхна иза. Макка яккхарца тӀаккха бусулба дин чӀагӀдала а доладелла. ЧӀагӀдала доладелла бохург хӀун ду, оцу Ӏаьрбойн гӀайрена тӀехьа коьрта дин а хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгалхо а хилла, сецна даьлла-кх иза. Макка яьккхинчул тӀаьхьа бусулба нах а, адамаша тобанашкахьа бусулба дине дахка дуьйладеллачул тӀаьхьа. Цунах лаьцна дуьйцур ду кхидӀа долчу декъехьа шайх Нуруддина, Дала мукъалахь.